Матфей, 16 бүлек. Унда Гайса янына фарисейҙар һәм саддукейҙар килде. Уны һынарға теләп, күктән илаһи билдә күрһәтеүен һоранылар. Ә ул: Кисенһеҙ аяҙ булыр, күк йөҙө ҡыҙыл тиһегеҙ. Ә иртән иртүк бөгөн дауыл булыр, күк йөҙө ҡуйы ҡыҙыл төҫ менән ҡапланды тиһегеҙ. Күккә ҡарап һеҙ һауа торошон билдәләйһегеҙ, ә замандарҙың билдәләрен аңлай алмайһығыҙмы? Был замандың яуыз һәм Аллаға имандары булмаған кешеләре илаһи билдә талап итә. Әммә уларға Юнус пәйғәмбәр билдәһенән башҡа билдә бирелмәйәсәк. тип яуап ҡайтарҙы. Шунан һуң Гайса уларҙы ҡалдырып китеп барҙы. Икенсе ярға сыҡтылар. Шәкерттәре үҙҙәре менән икмәк алырға онотҡайны. Ҡарағыҙ уны, фарисейҙар һәм саддукейҙар әсеткеһенән һаҡ булығыҙ. Тине Гайса уларға. Ә шәкерттәре үҙҙәре менән икмәк алмағандары тураһында һөйләшә бирҙе. Гайса быны белеп: Имандары аҙҙар. Һеҙ ниңә икмәгегеҙ юҡлығы тураһында һөйләшәһегеҙ? Һаман бер ни ҙә аңламайһығыҙмы ни? 5000 кешегә өләшелгән 5 икмәк һәм уны нисә кәрзин итеп йыйып алыуығыҙ тураһында иҫләмәйһегеҙме? 7 икмәкте 4000 кешегә өләшеүегеҙҙе һәм уны нисә кәрзин итеп йыйып алыуығыҙҙы ла оноттоғоҙмо? Минең икмәк хаҡында әйтмәүем һеҙгә аңлашылмаймы ни? Фарисейҙар һәм саддукейҙар әсеткеһенән һаҡ булығыҙ. Тине. Шунда улар Гайсаның икмәк әсеткеһенән түгел, ә фарисейҙар һәм саддукейҙар тәғлимәтенән һаҡланырға ҡушыуын аңланылар. Филипп Кесарияһы ерҙәренә килгәс, Гайса үҙенең шәкерттәренән: Кешеләр әҙәм улын кем тип иҫәпләй? тип һораны. Берәүҙәр уны сундырыусы Яхья ти, икенселәре Ильяс, ә ҡайһы берҙәре Иеремия йәки башҡа пәйғәмбәрҙәрҙең береһе тип уйлай. Тине шәкерттәре. Ә һеҙ мине кем тип иҫәпләйһегеҙ? Һин Мәсих, мәңге тере Алланың улы. Тип яуап бирҙе Симон Петр. Йона улы Симон, һин бәхетле. Сөнки быны һиңә кешеләр түгел, ә минең күктәге атам асып бирҙе. Тине Гайса. Шуға күрә мин һиңә әйтәм. Һин Петр, һәм мин был ҡаяла үҙемдең имандаштар берҙәмлеген төҙөйәсәкмен. Уны үлеләр донъяһының көстәре еңә алмаҫ. Мин һиңә күктәр батшалығының асҡыстарын бирермен. Һин ерҙә тыйғанды күктә Алла тыясаҡ. Ә ерҙә рөхсәт иткәнеңде Алла күктә рөхсәт итәсәк. Бынан һуң ул шәкерттәренә үҙенең Мәсих икәнлеген бер кемгә лә әйтмәҫкә ҡушты. Шул ваҡыттан алып, Гайса шәкерттәренә үҙенең Иерусалимға барырға, унда аҡһаҡалдар, баш руханиҙар һәм ҡанун белгестәре тарафынан күп ғазаптарға дусар ителергә һәм үлтерелергә, әммә 3-нсө көндә терелеп торорға тейешлеге тураһында һөйләй башланы. Петр иһә уны ситкәрәк алып китеп, ризаһыҙлыҡ белдерҙе. Үҙеңде Алла һаҡлаһын, хужам. Һинең менән ундай хәл була күрмәһен. Әммә Гайса Петрға боролоп: Кит янымдан, иблис. Һин мине дөрөҫ юлдан яҙҙырырға маташаһың. Һиндә Алла уйҙары түгел, ә кешенеке. тине. Шунан ул шәкерттәренә былай тине: Кем минең артымдан барырға теләй, шул үҙ-үҙенән ваз кисһен, һәм арҡысағын алып миңә эйәрһен. Сөнки кем үҙенең йәнен һаҡлап ҡалырға теләй, уны юғалтыр. Ә кем үҙенең йәнен минең хаҡҡа юғалта, ул уны табыр. Әгәр кеше бөтөн донъяға эйә булып, йәнен һәләк итһә, уға бынан ни файҙа? Ул үҙ йәнен ҡайтарып алыр өсөн нимә бирә алыр икән? Әҙәм улы үҙенең фәрештәләре менән атаһының балҡып торған шөһрәтендә килер, һәм һәр кемгә ғәмәленә ҡарап әжерен бирер. Һеҙгә хаҡ һүҙ әйтәм. Бында баҫып тороусыларҙың ҡайһы берҙәре әҙәм улының батша булып килеүен күргәнгә тиклем үлем татымаясаҡ.